Oui? Allô? Allô? Allô, Elisabeth? Oui. Bonjour, c'est moi. Ça va bien? Ça va, ça va. Tu as fait mon voyage? Oui, un peu long. Écoute, ma chérie, finalement, je ne viendrai pas le week-end prochain. J'irai sans doute l'autre. Oui? Cécile est à côté de toi? Non, elle est au-dessus. Bon, tu n'as besoin de rien? Non, rien. Au revoir. Au revoir.